Актер Сан-Жар-Мәди Мирам Заина еліне селі жазаудан алдына жан салмай келе. Тіпті жай күндері шетел азып елге оралған күннің өзінде әйеліне елде жоқ ерекше селіқті сүйреп келетінін жасырмады. Нәзік жандыға не керектігін жігіті жақсы білетін болып шықты. Кеңеске құлақ түрейік. Тек қана эксклюзив дүниелерге құмар Санжар Мадиев қыз-келіншектердің жанына не керектігін жақсы біледі. Бұны оның әйелдер растап отыр. Мәселен, жақында ғана Қытай еліне сапар шеккен әртіс ол жерден жарына табиғи маржан тасы бар сырға алып келіпті. Ал Монголияға барған сапарынан ұлттық нақыштағы ерекше шекелерді арқалай келген. Мұны әртіс барлық жағынан қайталанбас болым керек деп түсіндірді. Вы Мустафа Шокай? Амре Кашалбаев. Сүйіктісін қуанту жолында бәріне дайын жігіт ағасы өзіне келгенде керісінше сыйлық алғыш жоқ. Тіпті өзіне берілген сый-сияпатқа лайық көрмей ұялып қалатын жайы бар. Ал жарым өлдір керісінше сыйлық алмасуда аса жауапкершілікпен қарайды. Ешқандай шұлық ұстараға жол жоқ. Бір ескеретін жайт, жаныңызға сыйлық жасаудан ең бірінші өзімен кеңескен дұрыс дейді актер. Яғни отбасы мүшелеріне не керектігін ашық сұрап алудан қысылмау керек. Сонда құда да тыныш, құдағи да тыныш.